Khai le guai, i channel panin a thakin ah kimuak kik hang ei. Zogam thuthang ahi zongin ah thuthang tuamtuamte genkhiatna nei ni in ah, online pan ahi zong mate, page tuamtuam panin ah kitenkhiate ahi zong mate, tuate hih mun panin ah genkhiatna nei kik ni. A masa pen in ah Khangthak Media panin ah Bualkhua panin ah mipi 12 kiman in ah galtai khat in ah bom sik kha ahih manin ah hong nusia hi ci maw. A beisa December ni 7 ni in ah Chin Pyine Falam khuapi Bualkhua ah mipi 12te pen SAC te in ah man hi cih thu kiza hi. Kali Taingen panin ah Falam lam, lam lianpi dungzui zel, lam neute tawn zel sa in ah Falam lam SAC te in ah man uh a, tu-in ahih leh Bualkhua ah camp khat bawl uh hi ci maw. Tua banah Kalaymyo Nanchawng khua panin ah Bualkhua ah galtai in ah a om Pa Chaw Shu a kici kum 23 pen SAC te siah bom sik kha ahih manin ah December ni 8 ni in ah hong nusia hi ci maw. Kawl galkapte in ah a nawknawkna khuate ah van gu in ah, mipite i khawi, vokte zongin ah, akte zongin ah go ziauziau uh a, tuate, galkapte a nitak meh a zing a meh ding un ah tua bangin ah ne ziauziau uh hi ci maw. Tua bek tham lo in ah Pasian taute zong susia gawp in ah innsung vanna khempeuh pen susia gawp uh hi ci in ah khuamite in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah SAC te gamtat siatna, SAC te bom siatna hangin ah mipite khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi ei maw. Khai le guai, tu-in ah a zom ah a hehhuai mahmah le, i gam i lei a siatna hangin ah guta buluh a koikoi ah tam in ah tu-in zong Kaptel khua ah Telenor Tower kiluh hi ci maw. Kaptel khua dingin ah a manpha mahmah Telenor phone tower pen gutate in ah van le na teng na gu uh hi ci in ah December ni 8 ni in ah Sianhuai pa in ah genkhiatna tangkona hong nei hi. Battery solar dal thum le van pawlkhat kigu a, Kaptel khua dingin ah a manpha mahmah ahih manin ah Kaptel khuabup in ah hih gutate pen i kankhiat zawh mengmeng nadingin ah hanciam tek ding hi hang ci in ah Sianhuai pa in ah tua bangin ah tangko khiatna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah ei Zomite a dingin ah i khuapi khat mah ahi mate Kaptel khua pen, mipite a dingin ah noptuam nadingin ah, phone tower om hi mah, van le nate om hi mah ta se leh i gam i lei siatna hangin ah hih bangin ah tua siatna gutate i sum ngah nading, amau hih bangin ah battery ahi zongin ah mate solar dal thum ci maw. Tua bangin ah gutate in ah na na gu in ah tu-in ah ahih leh, Kaptel khua in ah Telenor phone te zong zang thei nawn lo ahih manin ah hih lai panin ah Sianhuai pa in ah hih gutate pen i kankhiat zawh mengmeng nadingin ah hanciam tek ding hi hang ci in ah aman tangko khiatna hong nei hi ei maw. A thei kha khong i om leh na gen dih vo. Tak ciangin ah hih a zom ah bang thu le la om hiam cih leh SAC te in ah Kalaymyo Zomite tamna veng ah mate Kalaymyo ah ahi i Zomite i tenna tampi i omna veng ah kiteelna pen kibawl zo lo ding hi ci in ah SAC te in ah tangkona hong nei khia uh hi. Sagaing Region Kalaymyo khuapi ah Chinte tenna veng sagih ah kiteelna kibawl zo lo ding hi ci-in SAC lam panin ah kiteelna tawh kisai vaisaite in ah December ni 5 ni in ah tua bangin ah tangkona hong nei uh hi. Kawlpi ah veng 20 om a, tua sungah Tahan veng, Sanmyo veng, Tawngphila veng, Tawngzalat veng, Munlai veng, Phai veng le Myolah vengte ah kiteelna kibawl zo lo ding hi ci-in ah hih SAC te in ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua bek tham lo in ah Tedim khuapi huam sungah om ahi khua 55 zong kiteelna kibawl zo lo ding hi ci-in ah genna hong nei lai uh hi. Koi tengah kibawl ding hiam cih leh Tedim khuapi sung le Khaikam myo bek ah kibawl zo ding ci uh hi. Tua ahih manin ah Tedim khuapi huam sung zong, Tedim myo sunga Tedim kima mate khua 55 pen kiteelna kibawl zo lo ding a, Tedim khuapi le Khaikam myo khuapi bek ah kibawl zo ding hi ci-in ah, hih bangin ah, SAC te in ah tangkona hong nei khia uh hi. Tua ahih manin ah kiteelna a bawl nading mun uh zong genna hong nei maw. Tua a bawl zawh loh nadingte zong hih Kalaymyo ah zong veng 20 sung, veng 20 bang a omna sungah, tuni in ah hih ah, Tahan veng ahi zongin ah, Sanmyo veng ahi zongin, Tawngphilate ahi zongin, Tawngzalat, Munlai, Phai, Myolah vengte ah tua bangin ah kiteelna kibawl zo lo ding hi ci-in ah December ni 5 ni in ah tangkona hong nei uh hi. Khai le guai, tu-in ah a zom ah Min Aung Hlaing in bang thu bang la hong gen hiam cih leh Pyin Oo Lwin ah galkap zum ah galkap zalian teng le a innkuanpih teng kimuhkhopna ah Min Aung Hlaing in bang thu hong gen hiam cih leh mualtungmi thautawi kipawlnate a om nawn loh ciangin ah Kawl galkapte in ah Parliament ah kihelnate kikhiamkhiam thei ding hi ci-in ah Min Aung Hlaing in tua bangin ah December ni 6 ni in ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih Min Aung Hlaing i thugente bel huih bungpi khawng mah hi zel ding ahih manin ah uphuai het lo thu ahih manin ah mate. Hih tawh kisai in ah nang na muhdan a om leh zong comment ah ngat lecin maw. Khai le guai, tu-in ah Tedim khuasung sang khat ah mi khat i makaihna tawh ahthah kah tit ah mi kivua hi ci maw. A beisa November ni 8 ni in ah Tedim khuasung mi khat i makaihna tawh sang naupangte zawn in ah Tedim ahthah kah tit le ahthah kah khuai sangte ah pen mi va kawikawi uh hi ci-in ah mipi tung pan kiza hi. A makaipa pen ahih leh sang kah nawn lo khat hi a, Van a cih khat maw, a min Van a cih khat, kum 18 a pha nai lo ahih manin ah a min kisel lai ci hi. Amau phoih in ah ahthah kah tit ah sang naupang khat Cauhtain kim ah va gawp uh a, ahthah kah khuai ah pai leuleu uh in ah sang sunga om sang naupang khat simmawh bawl lai uh hi ci-in ah thukhante tung panin ah tua bangin ah kiza hi. Tua ahih manin ah i khuahun siatna mah hi zel lo diam maw? Khai le guai, tu-in ah Cambodia le Thaite zong hong kikap kik mawk uh ei maw. Cambodia tungah ka lung uh duai zo nawn lo uh hi ci-in ah Thai galkapte in ah tangkona na nei a, Thai Prime Minister pa in ah a galkapte tungah Cambodia a do dingin ah phalna pia ta hi ci maw. Cambodia tungah ka lung uh duai zo nawn lo uh hi ci-in tuni December ni 9 ni-in ah Thai galkap official press conference ah tangkona nei uh ei. Thai Prime Minister pa in ah zong hih a galkapte tungah Cambodia a do dingin ah phalna ka pia hi ci-in ah genna hong nei lai hi. Cambodia te in ah thaupi hong zat uh leh ko zong a kigingsa in ka om uh hi ci-in ah genbehna nei lai maw. Tua ahih manin ah galgim hong nam toto ding suak ei amau zong. A beisa uh in ah Pu Donald Trump i vaihawm siamna tawh amau gel hong kilem hi a, ahi zongin ah tu-in ah hong kido kik mawk uh ahih manin ah Pu Trump zong heh mahmah ding a um hi ngei maw. Tua ahih manin ah Pu Trump pen lungkim het lo ding, amah bek hi lo Sente zong hong buai kha ding maw. Tua ahih manin ah bangci ciang hong tung diam aw, en toh ding hi lo diam maw. Khai le guai, tu-in ah ZNP Zomi National Party page panin ah ZNP le BBC holimna kinei hi ci maw. Kiteelna le bitna yuikauhpuai neh longchong yi cih thulu tawh holimna talk show nei khawm ni ci-in ah BBC te sapna om bangin tuni December ni 9, 2025 nitak lam nai 2 PM a kipan BBC Zoom Yangon ah talk show nuamtakin kinei thei hi ci maw. Tua talk show ah Shan Party, Rakhine Party le Zomi Party tua teng thum a sap uh hi mah leh Rakhine Party te kihel zo lo uh ahih manin Shan Party le Zomi Party bek kihel thei hi. Zomi Party ZNP tangin thugen dingin makaite in Pu Thang seh uh a, Shan Party SNDP tangin thugen dingin a makaite un U Aung Bua seh uh hi. U Aung Bua pen Kawl mi sit khat ahi hi ci maw. ZNP panin ah President Pu Thang Sian Khai le Secretary nih Pu Lang Sian Thang ten zong va zui thei uh hi. A sawt loin BBC ten ah hih talk show mipi et theih dingin hong khahkhia ding uh hi. Takkheh Zomi ci-in ah hih bangin ah Zomi National Party page panin ah hong tenkhia uh hi. Khai le guai hi i simna tungtawn in i muhzia zong kibang lo ding ahih manin ah, nang i na muhzia khong na gen nop leh comment ah ngat in maw. Khai le guai, tu in ah a zom ah a dahhuai mahmah hi, Pasian nasem khat kiman in ah SSC SAM galkap training ah kipuak ci mawk ei maw. Yangon a om Zomi Pasian nasem khat ahi Sia Pau Muan Lian pen SSC SAM te in ah man in ah galkap siamsinna training camp ah puak uh cih thu a innkuanpihte tungtawn in ah kitheikhia hi ci-in ah Khonumthung News te in ah suaksakna nei uh hi. Sia Pau Muan Lian pen kum 23 pha a Myanmar Assemblies of God Yangon i ministry kat tawi khat hi in ah Faith City Assembly of God ah Pasian nasem khat ci uh hi. A pa pen Reverend Pau Khan Cin Nang hi ci-in ah palikte i report tung pan kitheikhia hi. A beisa November 30 ni-in Pansodan bus station pan hong ciah pen inn tung kik nawn lo ci uh hi. December ni 8 ni-in a innkuanpihte kiang SSC SAM lamten galkap training camp ah a tun lam phone tawh zaksakna nei uh ci-in ah a sanggamnu kiang panin ah kitheikhia hi. Tua ahih manin ah Momno lam panin ah kankhiatna tungtawnin a kimat lam kipsakna kinei thei hi. Tulaitak Yangon le mun tuamtuam ah SSC SAM ten galkap ding man kawikawi ci uh ahih manin ciah le kuan kidophuai mahmah hi ci-in ah Momno News Media panin ah hih bangin ah thusuahsakna hong nei maw. Tua ahih manin ah hih Pasian nasem khat pen galkapten gal do nadingin ah training sinna camp ah puak ci mawk in ah thungetna ah i phawk ding hi in ci maw. Kuamah takin ah thungetna phawk ni ei. Khai le guai, i tawpna dingin ah ZNP panin ah kuanglui dingte in ah thugenna hong nei in ah hih lai-ah Pu Pau Za Lang i thugenna khat ngaikhawm ni in ah, aman pen koi lai-ah me kuanglui ding hiam cih leh Tedim khuapi, Tedim Pyine Hluttaw Titei myone ah, tua bangin ah Pyine Hluttaw ah mate, aman hih bang me kuanglui ding hi in ah, ama i thugenna ngaikhawm ni in ah, ama i thugenna tungtawn in ah i muhziate i sungkhiat nop leh comment ah sungkhia khawm ni ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le ama thugenna ngaikhawm vet ni maw. Eva, good morning, dam maw Zomi? Leitung bup a om Zomi khempeuh itna tawh kong hopih hi. Kei pen Zomi National Party pan Tedim myone Pyine Hluttaw kuzale min tawh me kuanglui ding Pa Pau Za Lang ka hi ci-in kei le kei kong kipulak masa nuam hi. Leitung bup gam tuamtuamte mah bangin mipi piak me tang bek mah tawh i gam sungah daihna hong om thei ding a, tua hun ciangin i sepnop masa pen in a omsa ahi pilna sangte, meite, lampite, sumzon paizonnate, lokhawh singtukna le munkhat pan munkhat kikawmnate ah lungmuang khamuang taka i sep theihna ding bek tham loin mipi lam pan a hun zui-in deihna sapnate hong kisepsak le zong a sem zo dingin a kizosa le lungmuang takin mekuang hong lui ka hi hi. Zomi National Party in thugui let, thumei let le ngimna tupna sepzia bawlziate a omsa dimdem hi a, tuate zong MRTV, Myawaddy te ah mipi tangpi i theih dingin a kitangko khin ahi hi. Hih thute i sep zawhna ding Zomi bup deihna tawh kituakin Zomi vai Zomi mah in Pyine Hluttaw le gambup Hluttaw zumpi dongah i va sun i va gen ding a thupi penpen ahi hi. Hih bang i sep theihna dingin mipite metang tawh khensatna hun hong tung ding kum 2025 December kha 28 ni ciangin gambup kitelpina ah party tuamtuamte lak pan Zomi National Party mah ah khensatna mantak tawh metang vote i piakna hamtangna dingin itna tawh kong zawn nuam hi. Zomi u le naute aw, Zomi makaite masate in zong i minam mah na itin kipawlna tuamtuam ahi biakna, beh le phung, khua le tui, mun le mual, awkaih pau le hamte tawh kigawmkhawmin na hoih tampi na sem khin uh. Himahleh tua kipawlnate in Zomi bup deihzahin huam zo lo ahih manin thahat ding zahin zong thahat zo lo hi cih kimu hi. Tu-in ei khangthakte hunah Kawlgam bup belpawl tuamtuamte tawh khut kilenkhawm in kigawmkhop theihna ding, hih bangin a omsa kipawlnate khempeuh kigawmkhawm in tu-a sang a picing zaw, a bukim zaw khantohna ding, Zomi bup a huam zo, a huamkim zo ding Zomi National Party hong om ta ahih manin tua party ah i metangte gawmkhawm in kilom khat a kalsuan khawm sawm ta ni. Gam tuamtuam ah om Zomi khempeuh in zong i omna ciat ah panla in mapang khawm ciat ni ci-in kong zawn, kong hanthawn nuam hi. Zomite aituam neih ahi Zomi National Party pen Zomi tangpi tangtate adingin i biak Pasian in hong gelsaksa ahih mah bangin i kepcing ding zong Zomi buppi i vaipuak ahi hi. Hih Zomi buppi i vaipuakte i sepkhop theihna dingin i neihsa ahi Zomite paunak ah nupa kithutuak khua khat in zo lo, khua khat kithutuak khua kua in zo lo a cih mah bangin kithutuak in kilom khat sawm ta ni. Matpongten zumte in leivalh in minam mang lo a, mivalh in minam mang hi a cihte phawk in i minam kepsiam ni. Zomite khut khat tawi, khe khat khai bangin kilom khat in, lawng khat in kalsuan a, lotdaw zumpi dongah gualzawhna a lan, gualzawhna dial va khai sawm ni ci-in Zomi buppite tungah itna le veina tawh kong zawn phapha nuam hi. Lungdam, Topa thupha. Dam maw Zomi u le nau. Hong tung ding December kha 28 ni ciangin Zogam khuapite ahi Tedim khuapi le Khaikam khuapi ah me kikhia thei ta ding ahih manin tua thu tawh kisai-in ngaihsut piakna le pulakna pawlkhat hong nei nuam ing. A beisa 2010 kiteelpi le hong tung ding 2025 kiteelpi pen khuahun luanzia a kibang ding tawh kibat hang a kibat lohna pawlkhat om hi. 2010 kiteelpi hi le pen beem panin a kipan hi a, kiteelpi zawh ciang mabante kizom thei suak hi. Ahi hang 2025 kiteelpi hi le pen minus panin ah beem a kikahto pan hi. Tua ahih ciangin tua bangin ah kahtoh theih nading pen Zogam ah i gam a lei, i gam i lei a vei mahmahte hong kahtoh phawtphawt ding kisam hi. Tua ahih ciangin 2025 kiteelpi ah bang thu bang thu hi ta leh Tedim Khayaing Zogam sung tengah pen inntek a sem ding ahi Zomi National Party pan mekuang luite hong kahtoh theih nadingin me pia ding hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Hih pen Zomi National Party in ah amau i party pan kuang luite metang deihsakna tawh a kipulak hi lo a, Zogam le Zomi maban mailam thu tampi tak khualna tawh hong kipulak hi ci-in zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin Tedim Khayaing ah Zomi National Party hong kahtoh ding kisam hi. Ahi zenzen hangin ah Chin State level le Union level i et ciangin Zomi min tawh mekuang lui candidate pawlkhat om hi. A diakdiakin Khalkha panin mekuang lui ahi Dr. Vung Suan Thang hi ta leh, Kawlzang panin mekuang lui ahi Pu Khai Deih Tuang, a Kawl min U Khin Maung Tan hi ta leh, Zangkong panin ah mekuang lui ahi Pu Zam Cin Pau, Pu Zo Zamte hi ta leh, ZNP party in Zomi min tawh endorsement kipia hi ci-in ah zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin Zogam ah ZNP party pan kuang lui candidate-te hong kahtoh ding kisam mah bangin state le union level panin hih i pulak candidate-te hong kahtoh ding zong hong kisam ding hi. Tua bangin a dawl a dawl in minam mabante i hawmsiam diamdiam ciangin minam mabante hong limci pan ding hi ci-in zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah Zogam pan me khia thei ding mipite tungah a omsa kipawlna khat le nihte in ngaihsutna kibat lohna huhau in noksak nawngkaina i piak loh dingin zong tha hong pia nuam ing. A hangin ah hih mipite i teel MP-te, ei mite hong kahto henla hileh a hampha dingte pen mipite bek tham loin a omsa kipawlna tuamtuamte zong hamphatna ngah thei ding ahih manin Tua tak munah thusau khualin mailam thu tampi tak khinkhai-in ngaihsunin i gamtat ding zong deihsak pulakna hong nei nuam ing. Tua ahih manin mailamah minam maban, i gam maban mah ultungsakin eite i kipawlna, mimal ngaihsutnate sangin minam le gam itna, deihsakna, veinate tawh kalsuan khawm diamdiam lehang i minam dinmunte i deih banginah hong tangtung ding hi cinah hong pulak nuam ing. Lungdam.